See, me I no go wait for somebody to do something for me. Nɛkɛ zuŋɔ dabisi bɔ? Ma zuŋɔ di ŋmani zuŋɔ Wednesday o. Zuŋɔ Wednesday wula bɔ bɔ eh, Wednesday Wednesday. Shit. Na wula. Sasa alaafee. Ma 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 tim ma. O daa chɛmi ka ti chaŋ ti n chaŋ ti dari polo. Ya polo. La N waa di ka yuli tiŋ ka ki dari polo maa laa ka n bahi o. La ti faŋ maa ni ti faŋ maa ni nyaansi zuɣusaa maa ha a yi yaɣi tiŋ shɛli Naŋgbaɣu naŋgbaɣu sunsuuni maa ŋun san Maa man ku tooi dili. Wula zuɣu ka Nyam ʒiɛri maa ni puuni nyama nyama. Ʒiɛri dini. Ban ai a be ʒiɛri maa. Kasi moli ka n zaŋ niŋ. Bɔhi din niŋ. A ni zaŋ binshɛɣu duɣili maa ma. Bɔhi n zaŋ duɣi ka kasi moli ka n zaŋ. O taɣi ma shinkaafa. N taai shinkaafa shinkaafa baa ka n yɛn taai shinkaafa. A nya ka so be kpe ka n zaŋ so to ka a ti zaŋ kpe zaŋ maa ni kaman din feela. A bi nya ni din feela n nyɛla saɣili ka a zaŋ ka n di bu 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 bum bala. A bi ti jima bo. Madam. Madam, o yɛn o kɔti de maneti. Maneti. Denmisɛnw bɔnni ko kan kana Ai masa. Aya ne eh tuma ni bukas nula bumbo bumbo. Bukas bɔbɔ Mani zan ya to بعد بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرham إن الله كان عليكم رقيبا. Sincere praises are for Allah, the King that we worship, the source of all gifts, the source of all favors, the most generous, the giver of life, the creator of existence. We praise him with all sincerity and we seek his help. We seek his forgiveness for those who repent amongst us, as well as those who persist in sin. We ask him for his increased guidance. We ask him for increased Bukas. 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 Ah, a ku ma jebe o. Buda. Naawuni zuɣu n ʒinimi hali ka ka gom ti yɛn baai maa. Afa maa maa mi zuŋɔ ni niŋ zumaɣu maa. Ei, ei. Kuda. Ka lahabali bɔyi bɛ ŋɔ. Ai. Eh, Sadiya. Bakwai bakwai muni maa zaa m pun o ku dila fiila halli. Hmm? Naawuni zuɣu. Na? So, di pa ku kpanila a sani. Eh, a mini o ni yɛn di fiila shɛm. Mama niŋ di ni nyɛ shɛli n-di o fiila maa viɛnyɛliŋga. So di kpanila nyɛlisira. A mini Sadiya yɛltɔɣa gba Eh. So o bɔri ni o understand ya. Nyin dee dim o fiila. To ŋɔ ya, a daa yɛli yɛltɔɣa shɛli alaamisi dali maa, m bi baŋ, a mi. Ahaa, dina. Eh. A mi a dii bɔrila kahigibu, ka a kahigi yɛltɔɣa ni. Naawuni zuɣu, a zo maa, Alhaji. Alhaji. Kula yi kpɛrilan Alhaji. Wula bɛ ka o niŋ? A mi a ni ti sɔŋ ma n-di o fiila tiŋa bee? Oi! Buda, so pumpɔŋɔ n ni yɛla yaa sɔŋ ma ka n nya Sadiya maa. So shee n gba sɔŋ a ka a nya Alhaji pɔi ka n naan nya Sadiya bee ka A mi ŋɔ ŋuna a yi sɔŋ ma mi ka n sɔŋ a. So pumpɔŋɔ din yɛn niŋ shɛm maa ni help a ka a help ma. Ayi Eh. Okay. Di ka problem shɛli. Din dee niŋ ka di ʒimi ni kaman n sɔŋ ma ka a nyɛ Alhaji ka a gba sɔŋ ma ka n nyɛ Sadiya. Di ka problem. I'll see what I can do. So di ka taali. Baba, Next Door Ghana Limited n bɔŋɔ. Next Door Ghana Limited ti nyɛla ban kɔhiri computer, air conditions, office furnitures, n yɛrila office ni kuɣusi, mobile phones gba, printer nima, n lan kɔhiri di toner cartridges. A yi kana Next Door Ghana Limited ti da bini, a nyɛla ŋun yi nya 25% discount. Channel ŋɔ maa a yi doli li kana ti da binshɛɣu Next Door ka n yɛri maa. Next Door Ghana Limited din be Ashibti pali daa ŋɔ zuɣu, TTH, a yi paana Last Hotel, a nudirigu a ni nya jiranbiisa ni zaya ka bɛ sabi Mega Plaza pa di zuɣu. A yi bɔri Next Door Ghana Limited namba, di nyɛla 024 200 6076. Kpaŋ maa maŋ ka a kana ti da bini Next Door Ghana Limited, a nya a pala ŋun yɛn doli tim. Bro, nabe akana. Vespa. Amaraba. Ayu yang. Aish. Bro, na n dala kuku maya na o. N dala kuku zaya. Bugas ka a da kuku zaya. Eh? Di tam ni miɛm ti ku nyɛ bihi hali ti zaya ŋɔ. A ti ku booni ma bro, laɣiri ka a bɔra. A la ka a bɔri ni a paŋ. Bro, ka laɣiri ka n bɔra. Ka laɣiri ka a bɔra. Nabi, ka laɣiri ka n bɔra. Nyama, yɛn nyɛla business opportunity shɛli. Eh? Ni m mina ka ti niŋ li. Ai! Bugas, Eh? bunda ka a nya hankali. Eh? Yi ka a nya hankali hali n ti mali business hali ka di ti nyɛ opportunity ka a bɔri ni m mina niŋ li. Dini n-nyɛ dini to n wumda. Di ni bɔri a yɛli shɛm maa m-bala, pumpɔŋɔ ka a kana. Nyama, n nyɛla some fine girl, eh? La ilaha illallah, with shape ka nyin yɛmbu maa ka di beni. Kaman a ni nyɛ bia maa, eh? A kɔbigu di lu. So m bɔri ni n zaŋ bia maa zaŋ ti a. Nyama, bro, la ilaha illallah, huda, a ni nyɛ o pun Naawuni zuɣu, a ni fiili li, a fiili bia maa. N ti a ka ka alaafee. A zuɣu binshɛɣu tola binshɛɣu dam a zuɣu polo. Bɛ ni kana ni o nimmohi ni o ti tum o tuma ka a ti zaŋ la yɛltɔɣa yɛltɔɣa biɛri biɛri ŋɔ a ni ʒi ŋɔ a ni mali a zuɣu puuni ŋɔ ka ti bɔri na kamani chaŋ duu mini duu. Huda huda. Ai Bukas. Huda huda. Ka wula sala. La ilaha illallah. Nyama huda. Yohima. Ai tiŋ mali lahabali Huda. yɛlima. Yohima. Bo yɔhibu ka yɛn yɔhi ŋɔ. Akai. Nyama. Ai Bukas ni yɔn yɔhi. Nyama atiya. Alhaji. Alhaji yo sa binshɛɣu kam. Ai huda. Alhaji ni bumbo. A nyɛ mam ni bɛn bɛni n ti di Alhaji fiila. A bɔhi bo ka Alhaji yɛn a miri nya di bi tu ni ka a yi mi tɔɣa ni to din bɔri bɔri na yɛli shɛm bala ka yaha ya a nyɛ huda n shɛm ka a mini Alhaji kɛ gbɛri kpata. So pupo wula ka di na. Yɛ di nam maa binshɛɣu kam chaŋ di dee. Bukas Bukas. Huda. Eh ti ni bɔri a niŋ shɛm bo. Tama huda. A mi nim na maa alikauli. Alikauli. Sadiya. Ai ai Bukas kala ka tira gbaagi. Ai tira gbaami yaa yaa a dim Sadiya fiila a di o fiila chaŋ ti o nyɛ biɛla ka kpɛri puuni wala ka tira gbaagi. Huda. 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 Ku gbaami ma taɣi o zali a mi ni ku di fiila biɛla ka kpɛri puuni laa ka mini a daa gbaagi. Ti yɛla maa din saɣim. Di ku gbaai. Kaman yiri na n-tooi di Sadiya fiila. N na lan yɛli ni a yɛm o ti ma. A mali problem. Bukas nyama a lihiri Sadiya shɛm maa ka lahi nyɛ Sadiya o. Naa zuɣu Sadiya o niŋ bini pam ku gbaŋ ma maa ku taɣi Sadiya zali. Yi lee ku di o fiila biɛla naa zuɣu ni kpe di puuni. I'm not sure. Ai a bi believe ma bee. Huda huda. La ilaha. Ya get ma. Naa zuɣu ku try ma. Ti a nyɛ taba. Okay. Huda huda. Bukas Bukas. Ka bari m-be piɛɣu chaŋ gindi shɛm. N zoni m-bɔŋɔ. Kai! Chaŋ chaŋ nimaani. Nyama. Baki bari. Bye bara. Hello. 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 Hi. Sadiya. Paɣa ni viɛli. Kamani viɛlim ŋɔ maa di yimina Naawuni sani. Natural one. Lala viɛlim maa di kpee kani. Ka lala viɛlim ŋɔ maa ka di yina tiŋgbɔŋ nim zuɣu. Di yi pa tiŋgbɔŋ nima ayi m bi tɛhi ni doo lan beni ka viɛlim ŋɔ ti tibi n-tooi yina ka di nyɛla lala doo maa zuɣu. Kamani lala doo paɣa ŋɔ bɔrimi kamani ka ti bɔŋbɔŋ ka ti do o naba tiŋli n-gbamdi doli o ka o chana saha shɛli kam zaa. So ti niŋ zuɣu ka n Duuma Naawuni zaŋ lala viɛlim maa zaŋ ti a. Nyini paɣa. Sadiya o ni yɛli shɛm maa tooni ka di nyɛ yɛlimaŋli. Bɛ daadam ŋɔ di bi tu ni kaman Naawuni ni nama shɛm maa o nama mi ka a viɛli pam a nya o ni nama ka a viɛli shɛm maa to hali malaikanim ni viɛli shɛm maa laa ka o nam nyɛ maŋmaŋ gba ka a viɛli laa so hali so yɛla ni di tu ni a lu gba mini bɛ ka wula zaa maa di ka bukaata. Man ni be shɛŋa man yɛn gbubi a mi viɛnyɛliŋga n suhu gbaaga pam so hali bɛ yɛn yɛli binshɛɣu kam zaa nyin di garigi ku zani nyaaŋa a wumya. Paɣa dede di garigi ba yɛn bi yɛla ni Bɛ tɛha maa di viɛla, to amaa bɛ bi mi a viɛlim nyaɣisim, a viɛlim hooi a paɣa diriti, paɣa bi salima, paɣa viɛlli ku shihi kom piɣipiɣi n-nyaɣisiri ka salima. Yɛmmi yɛla ni aw di bi kpa ni a lu, di bi kpa ni a zaya, di bi kpa ni a yaɣi, ɛɛh ku ʒi luɣ yini. Ka n niŋ binyɛra maa zaa zaŋ ti a. Awa! To, bo ka yi ni chaŋ maa? Bo life m-bala? Cham ka chɛ ti a piiri niriba zuɣu. No, i bi kpaŋ maŋa. Bo lahi chama a piiri niriba zuɣu pam. Ninsalinima kana viɛlli ŋɔ zuɣu ka a gba ti kana. To Naawuni ni bɔhi yi saɣim n bukaata shɛli o ni bi chɛ yi taali. Ti niŋdiya Maraba Bab J Ventures. Ti mini biɛri nyɛla ban ba daansi ka ti dealiri phones kpa tuɣa zaaha. A yi zaŋ satali ŋɔ yuli kana shop maa na, a nyɛla ŋun mali pin gahindili di zuɣu. Ti nyɛla ban niŋdi yihiri nɛma biɛla ka a bɔra pam n-zaŋdi tiri niriba ban be Tamale ŋɔ ni di tiŋkpaŋ tuɣa tuɣa zaaha. A yi bɔri ti nyin boli satali ŋɔ din nyɛ 0550 72 3774. A yi boli li, ti mina pɔha ni yooi taba. Alhaji. Di o profile ni viɛli shɛm. Wow. Ex-girlfriend. Check. Sister. Check. Brothers. Check. That means Alhaji ka date. Bɔra dabba. Ala dina. 2 cedi, alifu 1 cedi zaŋ 2 cedi. Then dala I don't know. Accident. Wula. Ai ka shɛli maa mi dunia ŋɔ di diya ni ti sɔŋdi ti ninsal taba di sa kaman Paɣa mi maa mi. To mali m bɔŋ la ka shɛli. Oh, mani n ku taa. N feeling free. Mani n taa. Zai. Mani n ku taa, n feeling free. Zai. Di ŋmanila a bi diri yɔnyoma zahi ka bɛ yɛn siɣi a ka a di. Oh. Buda. Kawla. Yesu. Nawa ka ti kpɛma la? Mini a di fiila foon zuɣu ka a yɛma ni nyin bi yuri a bi yuri o. Ka di niŋ alahiʒibisi. Sahaba ni a yɛma ni kaman a ni daa niŋdi binshɛɣu maa zaa daa bi yuri o. A nya Sadiya, pa yɛn daa buri o, o daa niŋ chini maa zuɣu. Man daa kuli doli o ni din yɛn niŋ ka m paagi o. Ka o chaŋ o chandi ka n chaŋ m mi niŋ ni niŋ shɛm maa. Zuɣu ka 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 yurili n daa bala. Ok ka n daa alahaji maa bi yɛli ma shɛli. Alahaji ka di niŋ kaman mini Sadiya dini maa daa yɛn nyɛ kaman Di saha bɛ yi wuhiri ni a gba mini alahichi dini maa ka lahi yɛn nyɛli. Bɛ yi wuhiri ni ka binshɛɣu zuɣu ka a doli alahichi masa tammi di yɛla. A ni yɛli a nyin yom ma dundoli maa yaa n-nyɛ shɛlikam maa.